abantu bomone nabake nabanene nabakwani mbia mole onya kole moyo tabwatie ndamwa togokwanio diva okaite mbale ngabanya kore diva morochine diva nyene akayaga nsu mbia mono tigangire libageliga ntebe pole gochiese family yo mugaka bugorarire omongi na pole bazenga nabana bamino pole nyasaba nchete kiandagia 10 mwakinire mwaretira abachokoro omugaka mino kare moyo ebitali ebisyo gaki bono gotogote babunara araigo agende isoirabu nyasati gare ne family buna baminto batieka goteba iga bazengo bwatabana bamino mogendererio moika bwo mugaka mino gochiese omogusi oraiga twakwanire goro yobomo talibo obomo butokonya korandia tigabuchake korwa chinka cheito tobwaterane tororense ito ya Kenya gekoenda saronge nje no mogetutu korwa kitutu masaba mbora kitutu masaba ngasona moina ngaye chakerete maigaga bono buno yo mintateba na nje ne ligereri gankaroranga na isanire tigisaneti bona bagetutu moko rukorogora ndoko bwatera na igonso ebunge ndi present yabangina abagetutu baraba bamasaba ntangondorega echine chikura chiane chionsi ngotegera moregesa mbia nkorete gepindi kelia momanyete kemanyerero kiegesa enguba ya mwanya getinge omogusi nyasaye boli mwanchete ninje mbabekere ngere yemo nkole ginkobaretera maiga a Dr. Fred Okengo Matiangi mwayanjire mwanchete tu support yo mwana ito Fred Matiangi ngotaba batutamwe bateba no bare tutam no bakobera na into abawanta muntangonyi webiriria tobyo mugakonde igo ayona maiga bene a Dr. Okengo Matiangi na inche buna nana na rurero ngoliane ya 5,000 shillings gochia se family ye nyasaba seni abagetutu mweba Nancy Kwamboko Mweri aka Ediva yoka mbia